тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Раҫҫейре патшалӑх ялавӗн уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакна халалласа Шупашкарти кӳлемӗшре ир-ирех уяв акцийӗ иртрӗ. Ҫул такӑрлатмалла, ача-пӑча лапамӗ тумалла. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ проектсене пурнӑҫлама кӑҫал 980 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 2007 ытла ҫын вӑйӑ картине пуҫтарӑннӑ. Чӑвашсем Раҫҫей рекордне ҫӗнетрӗҫ. Паян Раҫҫей патшалӑх ялавӗн кунӗ. 1991 ҫулхи ҫурлан 22-мӗшӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗ наци ялавне усӑ курасси ҫинчен йышӑну кӑларнӑ. Унта патшалӑхӑн ҫӗнӗ символӗ виҫӗ тӗслӗ пулмаллине ҫирӗплетнӗ. Ҫынсене пӗрлештерекен Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма пиллекен кун Шупашкарти кӳлемӗшре Анне монуменчӗ ҫумӗнче ир-ирех уяв акцийӗ иртрӗ. Ырӑ пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем, тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсен тата культура ӗҫченӗсем, кадетсем, волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх ялавӗ кунта килнӗ кашни ҫын аллинче вӗлкӗшет. Халӑх историне кӑтартакан пуянлӑха вӗсем мӑнаҫлӑн та тирпейлӗн тытнӑ. Паян Раҫҫей патшалӑх ялав уявӗ. Ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ҫав ялава сыхласа тӑрмалла, мухтанмалла унпа. Хам та Раҫҫей гражданинӗ пулнӑ пирки савӑнатӑп. Ентешӗмӗрсене ҫак сумлӑ уявпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн патшалӑх ялавӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулни ҫинчен каларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн символӗ мӑнаҫлӑх палли шутланать. Вӑл кашнин чӗринче упраннине палӑртрӗ регион ертӳҫи. Уявра Раҫҫей артисчӗ Денис Майданов патшалӑх ялавне халалланӑ юрӑпа савӑнтарчӗ. Кашни ҫын эпир патшалӑх ялавне хаклатпӑр. Пирӗншӗн вӑл мӗн? Пирӗн пурнӑҫ. Эпир мӗнле Итак, друзья, всем доброе утро. настроенисемпе пурӑнатпӑр, ҫавӑнтан пурнӑҫ пирӗн килет. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен ҫыннисене ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн. Яланах пӗрле, яланах чӑмӑртанса, мӗнле калас, пирӗн президент, Россия президенчӗ пире тӗрӗс ҫулпа илсе пыни пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек калатпӑр ӗнтӗ уяв пулни вӑл пирӗншӗн питӗ хисеплӗ те сумлӑ. Каламалла ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн символӗсем вӑл флаг тепӗр, герб тепӗр, ҫавӑн пекех вӑл мухтав юрри гимн. Яла вӑл ҫавӑн пек питӗ сумлӑ та хӑйне евӗрлӗ чӗнӳ пулса тӑнӑ. Калапӑр, вот хӑй вӑхӑтӗнче Берлинра ялав ҫӗклерӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ. Чӑннипех те вӗт-ха питӗ вӑл сам ҫав самант пуриншӗн те пулса тӑчӗ пысӑк калӑплӑ япала. Ку пирӗн ҫӗршывӗн символӗ. Вот. Кӑмӑлӗсем питӗ лайӑх, чӗрере питӗ ӑшӑ пулса ӑшӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ Раҫҫей гражданинӗ. Паян Раҫҫей ялавӗ уйрӑмах мӑнаҫлӑн вӗлкӗшет. Унӑн шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗсӗсен пӗлтерӗшне хальхи вӑхӑтра витӗмлӗрех туятӑн. Шурӑ тӗс – тасалӑх, ҫирӗплӗх, тӑнӑҫлӑх, кӑвакки – ӗненӳ, хӗрли – вӑй. Раҫҫейре ҫак хаклӑхсем яланах пӗрлештерсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Ялсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнать. Ҫакӑ ял тӑрӑхӗсем тӗрлӗ программӑна хастар хутшӑннипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре 2017-мӗш ҫултанпа халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме май паракан программа ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта 2007-22 проект пурнӑҫланӑ. Вӗсенчен ултҫӗр ытларахӑшӗ ҫул тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал та халӑх пуҫарӑвӗпе нумай проект ӗҫе кӗртмелле. Кун пирки Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Правительство ҫуртӗнче ларура каласа пачӗ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Малтанхи тапхӑрпа танлаштарсан проектсен шучӗ 9 хут майлӑ ӳснӗ. Укҫа-тенкӗ уйӑрасси те самай пысӑкланнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ проектсене пурнӑҫлама кӑҫал 980 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ку инициативный бюджетированипе ӗнтӗ ҫак программӑна усӑ курса ялта ӗҫ тума пулать. Эпир кун ҫинчен пӗрре кӑна калаҫман сирӗнпе. Кӑҫал 867 проект конкурсра ҫӗнтернӗ. Ӑҫта халӑх укҫа пуҫтарнӑ, пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич хушӑвӗпе ӗнтӗ патшалӑх тоже хӑйӗн енчен ҫак пысӑк районсен 60% укҫине, пӗчӗкрех районсене 80% укҫине ҫак софинансировани тепӗр ҫак укҫине илсе ҫитерет. Ҫул такӑрлатмалла, ача-пӑча лапамӗ тумалла, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне юсамалла, кӳлӗ тасатмалла, культура ҫуртне ҫӗнетмелле тата ытти те. Халӑх ытларах ҫак енсемпе пуҫаруллӑрах. Кӑҫал тума палӑртнӑ проектсен ҫуррине пурнӑҫланӑ та. Ҫав вӑхӑтрах 46 проектпа халӗ те аукцион пулман. Вӗсенчен 11-шӗ Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчен. Ҫӗмӗрле районӗнче кӑҫал инициатива бюджетировани программӑпа 72 проект пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен нумайӑшне паянхи куна контрактсем туса аллисене пуснӑ, нумайӑшӗпе паянхи куна подрядчиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ларура асӑннӑ 11 проектран паянхи куна 9 проекчӗ ӗҫре вӑл. Нумайӑшӗпе вӗсемпе конкурссем иртнӗ, алӑсене пусасса кӗтетпӗр. Икӗ проектпа палӑртман-ха. Пӗрремӗшӗ вӑл Вырӑс Улхаш салинче ҫӑлкуҫа тирпейлесси тата Ҫӗмӗрле ялӗнче ҫул юсас Сосна урамра енӗпе ҫав проектсене конкурсра тӑратман-ха. Тӑратма тӑратнӑ ӗнтӗ ӑна, пӗрре мар тӑратнӑ ҫӑлкуҫ тирпейлессипе, анчах подрядчиксем тухман пирӗн. Ҫавӑнпа та халь эпир тӗллевлӗ ӗҫлетпӗр ҫав проектсемпе. Август уйӑхӗнче шанатӑп, пур проекчӗпе те подрядчиксем тупӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк пӗтеччен пур проектне те веҫех пурнӑҫласа пӗтерессе шанатпӑр. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе йӗркеленӗ ӗҫсене ирттерме республика хыснинчен уйӑракан укҫана ӗҫе кӗртесси уксахлать. Вӑрмар, Вӑрнар, Красноармейски, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Патӑрьел районӗсенче ку енпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ. Йӗпреҫсемпе Тӑвайсем вара кал-калрах. Халӑх пуҫарӑвӗпе кӑҫал ирттермелли ӗҫсене пӗлтӗр юпа уйӑхӗнчех палӑртнӑ. Республика хыснинчи укҫана та иртнӗ ҫул муниципалитетсене ҫитернӗ. Апла пулин те ҫак ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ку Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаева кӑмӑлсӑрлантарчӗ. Вӑл халӑх хутшӑнакан проектсемпе тимлӗрех ӗҫлеме ыйтрӗ. Пуҫланине вӗҫне ҫитерейменни пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Ку программӑпа йӗркеленӗ ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫа ытти ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫлама май парать. Ҫак конкурссем ирттернӗ хыҫҫӑн укҫан пӗр пайӗ ӗнтӗ вӑл, сэкономленный пайӗ те пӗр-пӗр экономи каялла тавӑрса парас мар тесе ҫак экономи укҫине республикӑра тепре конкурс ирттертӗмӗр эпир кӑҫал. Ҫав ҫӗнӗ конкурсра 367 проект хутшӑнчӗҫ. Вӗсенчен ҫак 43 проектне кӑҫалах туса хуратпӑр, ытти проекчӗсем тепӗр ҫула куҫаҫ. Ҫавӑнпа халӑх укҫа пуҫтарнӑ пулсан, тӗрлӗ предприятисем укҫа панӑ пулсан ӗнтӗ кунта пӑшӑрханмалли ним те ҫук. Тепӗр ҫул ҫак проектсене пурне те туса пӗтеретпӗрех. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Донецк Халӑх Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗпе Роман Деушевпа тӗл пулчӗ. Производство хутшӑнӑвӗсене аталантарас пирки калаҫрӗҫ тӗл пулура. Донецк тата Торез электротехника завочӗсене Чӑваш Енри электротехника хатӗрӗсем кӑларакан пӗрлешӳсем модульлӗ подстанцисем хатӗрлеме пуҫласшӑн. Ҫулталӑкра 30 подстанци туса кӑларма палӑртнӑ. Вӗсен хӑш-пӗр пайӗсене Шупашкарта кӑларса унта леҫсе парӗҫ. Ултӑ компани Донецк Халӑх Республикине тухса тӑчӗ, ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗ, терӗ Чӑваш Республикин промышленноҫ министрӗ Александр Кондратьев. Алӑк чӳрече кӑларакан предприятисем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнас тӗллевлӗ. Эсир ҫак усӑллӑ ӗҫе кӳленсен пире тем пысӑкӑш пулӑшу пулать, терӗ Донецк Халӑх Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Роман Деушев. Чӑваш Ен малашне шахтӑра ӗҫлемелли хатӗрсем те кӑларма пулӑшасшӑн. Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Паллӑ куна халалласа Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем Шупашкар кӳлемӗшне пухӑнса туслӑн, алла-аллӑн тытӑнса пӗр картана тӑчӗҫ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетме ҫирӗп тӗллев лартнӑ-ҫке. Унччен маларах чи пысӑк йышпа вӑйӑ картине пухӑннӑ хула Ӗпхӳ пулнӑ. Вӗсем пӗлтӗр 2700 ҫынна пӗр кӑшӑла пухма пултарнӑ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетме май килнӗ-ши чӑвашсен? Ҫынсем икӗ сехет маларах вӑйӑ картине тӑма килме пуҫларӗҫ Шупашкар кӳлемӗшне. Кашнинех тутӑр ҫыхтарчӗҫ, алӑ ҫине сулӑ ҫактарчӗҫ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетес кӑмӑллисен йышӗнче ача садне ҫӳрекенрен пуҫласа аслӑ ҫултисем таранах пулчӗҫ. Пурте вӗсем ҫак пысӑк проекта хутшӑннӑ май Атӑл хӗрринче янӑракан илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ, Шупашкар илемӗпе киленчӗҫ. Беларуҫран Донецк Халӑх Республикинчен килнӗ хӑнасем те Шупашкар кӳлемӗшӗнче йӗркеленӗ Раҫҫейри чи пысӑк картана тӑчӗҫ. Сусӑрсем те кӳмесемпе кунта ҫитрӗҫ. Шупашкар пысӑк рекорд лартма хатӗрленнине пӗлсен ниепле те килте лараймарӑмӑр теҫҫӗ. Рекорд лартма хатӗр. Виталий техникӑпа туслӑ. Йӗпреҫ районӗнчен инҫе ҫула ҫывхартса кӳлемӗше ҫитрӗ. Юнашарах пӗрле вӗренекен юлташӗсем. Пурте пӗрле кар тӑрса пӗр шухӑшлӑ пулсан ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳ тума пулать теҫҫӗ вӗсем. Ҫак ачасене эпӗ ӑшӑ туйӑмсемпе хутшӑнтӑм. Юлташсене курма, одногруппниксене курма. Паян хула ҫуралнӑ кун пулать. Эп кунта килтӗм халь ялтан. Кунта питӗ савӑнӑҫлӑ событи пулать ку. Шупашкар йӗркеленӗренпе 553 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ куна халалласа Шупашкарта республикӑра пурӑнакансем Шупашкар кӳлемӗшне килчӗҫ. Вӗсем ҫакӑн пек тутӑрсем ҫыхса, пурте пӗрле алла-алӑ тытӑнса ҫак вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Раҫҫей рекордне ҫӗнетес тӗллевпе эпир те вӗсен йышне хутшӑнтӑмӑр. Ҫын нумай пулнипе картана сарма тӳр килчӗ. Кликерсемпе усӑ курса Раҫҫей рекордне ҫирӗплетекен ушкӑн пухӑннисене шутларӗҫ. Вӗҫсӗр-хӗрсӗр вӑчӑра евӗр курӑнчӗ алла-аллӑн тытӑннӑ ҫак кӑшӑл. 12 731 ҫынна пухрӗ вӑл. Кун чухлӗ ҫын килессе шутламанччӗ те. Пурне те тав тӑватпӑр, терӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. И прямо сейчас мы вручаем вам, Денис Вадимович, и в вашем лице всем жителям славного города Чебоксары сертификат, который подтверждает то, что этот рекорд установлен. Ура! Чебоксары вновь в книге рекордов России! Хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем валли Чапаев скверӗнче уяв лапамӗ ӗҫлерӗ. Чапай чей ӗҫме чӗнет акцие ҫӗршер ҫын хастар хутшӑнчӗ. Легендарлӑ дивизи пуҫӗпе паллашнисӗр пуҫне кунта Раҫҫейӗн иртнӗ ӗмӗрӗсенчи кун-ҫулне пӗлме пулать. Килен-каян кӑҫал та вӑл вӑхӑтри халӑх мӗнле пурӑннине, мӗн тӑхӑнса ҫӳренине, мӗнле сӑвӑ-юрӑ шӑрантарнине курса тӗлӗнчӗ. Василий Чапаев ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнӑ? Пелагея Никоноровнӑпа миҫе ача ӳстернӗ? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине хуравлакансене парне. Уяв лапамне килнӗ хӑна халиччен пӗлменнине илтме пултарчӗ. Ку уявра эпир паян чӑнах та пӗрремӗш раз. Пире чӑнах та питӗ килӗшрӗ. Ҫыннисем те нумай, ют ҫӗршывран килнӗ ҫынсем, фото ӳкермелли вырӑнсем, кӗпе тӑхӑнса чӑвашла та ӳкермеллисем те пур. Ташши, юрри. Кунтан каяс та килмест паян. Виҫҫӗмӗш сехет те кунта ҫӳретпӗр эпир ачасемпе. Татах та ҫавӑн пек уяв ирттерессе шанатпӑр. Пире питӗ килӗшет. Ҫак фестиваль эпӗ темиҫе ҫул кала пулнӑччӗ. Паян кунта килсен эпир савӑнатпӑр. Ҫакӑн пек фестивальсем малалла та пулччӑр. Чӑнах та ҫакӑн пек уявсем халӑха питӗ кирлӗ. Вӗсем пире пӗрлештереҫҫӗ, пӗр-пӗринпе курса, савӑнса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла яланах пултӑр. Василий Чапаев евӗр тӑхӑннӑ ҫынсемпе кашниех сӑн ӳкерӗнме васкарӗ. Салтак тумне тӑхӑннӑскерсем ҫынсене хӗҫ-пӑшала мӗнле тытмаллине тата унпа мӗнле усӑ курмаллине вӗрентрӗҫ. Юмах тӗнчине путнӑ вӑхӑтра кашниех панулми варенийӗпе сӑйланчӗ, курӑк чейӗ ӗҫрӗ. Халӑх уявран савӑк кӑмӑлпа саланчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Вадим Владимиров. Гагарин палӑкӗ патӗнчен пуҫласа Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ таран хула кунӗнче ҫак вырӑн кӗр кӗрлесе тӑчӗ. Кунта малтан техника парачӗ иртрӗ, унтан пултарулӑх бульварӗ халӑха пухрӗ. Шупашкарӑн тӗп урамӗсем хӑйне майлӑ сцена пулса тӑчӗҫ. Хула техникин парачӗ 2017-мӗш ҫултанпа иртет. Сехетре 10 ҫухрӑм. Ҫак хӑвӑртлӑхпа ҫӗре яхӑн ятарлӑ техника ҫула тухрӗ. Ҫавӑн пекех кунта электромобильсен колонни пулчӗ. 70 яхӑн мотоциклист та хурҫӑ уттисем ҫине утланса хула урамӗпе иртрӗ. Хальхинче опричниксем, каҫхи кашкӑрсем, мотофэмили, мотоклубсене ҫӳрекенсем халӑха савӑнтарчӗҫ. Хула урамӗсене пӑхса тӑракан техника вара хӑйне майлӑ душ йӗркеленӗ. Дорекс пӗрлешӗвӗн шыв сапакан машинисем ҫул хӗрринче. тӑракан ҫынсене пӗр тумлам лектермесӗр сылтӑм енчи бордюртан пуҫласа сулахайне ҫитиччен ҫула йӗпетсе пычӗҫ. Ҫакӑ хӑйне май ӑсталӑх. Куракансем пӗрремӗш троллейбуса та алӑ ҫулласа ирттерсе ячӗҫ. 58 ҫул каялла пӗрремӗш маршрутпа ҫӳренӗ транспорт ҫулсерен пысӑк уявра ҫула тухать. Хыҫҫӑнах кунта пултарулӑх бульварӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗре яхӑн лапамра юрӑ-ташӑ ӑстисем, спортсменсем, ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентекенсем пухӑннӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани те кӑҫал лапам хатӗрленӗ. Радиора вӑй хуракансем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Тӑван радио продюсерӗ Надежда Андреева вырӑнтанах тӳрӗ эфира та тухрӗ. Привет все радиослушатели. Всем передаю действительно пламенный, приятный, добрый, праздничный, творческий привет. Хыҫҫӑнах наци радиовӗн ӗҫченӗсем старт илчӗҫ. Куракансем валли нумай ыйту хатӗрленӗ вӗсем. Паллах, ҫӗнтерӳҫӗсене парне кӗтрӗ. Тупсӑмне пӗлекенсем уявра наци телерадиокомпанийӗн паллине ӳкернӗ куркапа кайрӗҫ. 120 лапам. Кунтах ал ӗҫне вӗренме пулать. Шахмат турнирӗнче палӑрма май килет. Музыка инструменчӗпе калакансем те пур. Авиамоделистсем патӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ытларах чарӑнса тӑчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Чайка» клуб пуҫлӑхӗ регион ертӳҫине картодрома тума пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Картодром пурри кашни кун хатӗрленме май парать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ пирӗн ачасем Раҫҫейре мала тухассишӗн иртнӗ ӑмӑртура пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ҫӗршыври авиамодель спорчӗн пӗрлештернӗ командине кӗтӗмӗр, терӗ вӑл. Пысӑк арт-объектсем, урамри театр, музыкантсем тата ытти те. Пултарулӑх лапамӗ таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех ӗҫлерӗ. Куракансем Хӗрлӗ тӳреме тулли кӑмӑлпа утрӗҫ. Кунта вӗсене Денис Майданов юрӑҫ хӑйӗн пултарулӑхӗпе тыткӑнларӗ. Пурне те савӑнтараканӗ, мӑнаҫлӑх туйӑмӗ вӑратаканӗ салют пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Ҫурла уйӑхӗн 25-27-мӗшӗсенче Раҫҫей тӗп хулинче пӗрремӗш хут ача-пӑча культура форумӗ иртет. Унта ҫӗршыври кашни регионтан 1500 ача хутшӑнать. Форумра 60 ытла мероприяти иртмелле. Ача-пӑча культура форумне Чӑваш Енрен 7 ҫын хутшӑнать. Вӗсенчен кашни тӗрлӗ шайри конкурсра палӑрнӑ. Ҫак ачасен шутӗнче Максимов ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча шкулӗнче, пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча искусство шкулӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта ача-пӑча искусство шкулӗнче, Елчӗкри ача-пӑча искусство шкулӗнче, искусство колледжӗнче тата Чӑваш наци музейӗнче чӑваш тӗррин шкулӗнче вӗренекенсем кӗчӗҫ. Ачасене суйланӑ чухне ӗнтӗ эпир вӗсене вӗсен пултарулӑхӗсене шута илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫак форумра ачасем тӗрлӗ направленисенче хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енрен каякан ачасем форумра 7 енпе хутшӑнӗҫ. Юрӑ-кӗвӗ искусстви, ташӑ ӑсталӑхӗ, театр искусстви, кино тата анимаци, ӳнер искусстви, ҫӗнӗ медиа, музей ӗҫӗ-хӗлӗ. Елчӗк районӗнчи Елизавета Мурзакаева ӳнер искусствипе ӑсталӑха ӳстерме палӑртать. Эпӗ ку форума хутшӑнасса хамӑн преподавательтен пӗлтӗм. Ҫак конкурсра пин-пин ача хутшӑннӑ пулнӑ, анчах та эпӗ ҫанта лекме питӗ тивӗҫлӗ пултӑм. Тӗрлӗ пӗлӳ илнипе пӗрлех форумра ачасем ӑсталӑх лаҫҫисене, расна тӗл пулусене хутшӑнӗҫ. Сӑмахран, Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗпе Ольга Любимовӑпа курса калаҫӗҫ, хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов. Пӗчӗк сӑнӑсемпе тӗл пересси, вӗрен туртасси, вырӑнтан инҫете сикесси тата ытти те. Чӑваш Республикин финанс органӗсен ӗҫченӗсем укҫа-тенкӗ шутлассипе кӑна мар, спорт енчен те маттур. Ҫакна вӗсем хӑйсен тытӑмӗнчи пӗрремӗш спартакиадӑра ҫирӗплетрӗҫ. Ӑмӑртӑва Раҫҫей финанс министерстви 220 ҫул тултарнине халалланӑ. Вӗрен туртса ӑмӑртасси пӗрре пӑхсан ансат тейӗн, анчах пурте пӗр чӑмӑр пек пулсан кӑна ҫӗнтерме пулать. Ҫак шухӑша Ҫӗнӗ Шупашкарсем аванах ӑша хывнӑ. Ҫивӗч тупӑшура вӗсем Канаш хулин ушкӑнне парӑнтарчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприяти вӑл пӗрремӗш хут иртет. Хам финансовый службӑра 20 ҫул ӗҫлетӗп. И ҫакӑн пек спартакиада ирттерсе яни ман шутпа вӑл питӗ кирлӗ. Финансистсене вӑл пӗрле пурне те пухса, пӗрле ӗҫлесе, пӗрле савӑнса, пӗрле хӑйсене паллашса пулӑшма ӗҫре те, пур мӗнре те пулӑшасса шутлатӑп. Укҫа-тенкӗпе ӗҫлекенсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине ҫирӗппӗн пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа спартакиада вӗсемшӗн уяв. Финансистсем спортӑн пилӗк тӗсӗпе ӑмӑртрӗҫ. Хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах. Чӑваш Республикин финанс тытӑмӗн ӗҫченӗсене чӑн-чӑн спортсменсем теме пулать. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ кашни ҫын – ҫӗнтерӳҫӗ. Спартакиадӑна ирттересси малалла та йӑлана кӗрессе питӗ шанас килет, чӑнах та. Спорт ӑмӑртусемсӗр пуҫҫӑн ӗнтӗ чи малтанах вӑл финансистсене сплачивать тума пулӑшать. Ҫак формаллӑ мар, официаллӑ мар обстановкӑра пӗр-пӗрне тӗл пулса калаҫса илесси те питӗ меллӗ самант пуль тесе шутлатӑп. Спартакиадӑн ҫӗнтерӳҫи Чӑваш Республикин финанс министерствин ушкӑнӗ пулчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Канашсемпе Хӗрлӗ Чутайсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 38 600 ытла ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Халӗ ҫак чиртен 161 ҫын сыватмӑшра сипленет. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ каллех япӑхланса пырать, чирлекенсен йышӗ кунсерен ӳсет. Ҫавна май вакцинаци ыйтӑвӗ те мала тухать. Кун пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ҫынсем халӗ чире ҫӑмӑлтарах чӑтса ирттереҫҫӗ. Сыватмӑшсенче выртакансем сахалтарах. Ҫав вӑхӑтрах килте сипленекенсем 1843-ӗн. Эрне каяллахи кӑтартупа танлаштарсан ик хут ӳснӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ те ҫывхарать. Апла пулсан сыхлӑха упрамалли йӗркесене аса илтерсех тӑмалла. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче дезинфекци тумаллине манмалла мар, сыхлӑх эмелне яртарассине вӑйлатмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӑл влаҫра тӑрӑшакансен тата муниципалитетсенче ӗҫлекенсен кӗске вӑхӑтра вакцинаци тутармаллине палӑртрӗ. Олег Алексеевич Сыхлӑх сыхлав министерствине эрне вӗҫлениччен Чӑваш Енри лару-тӑрӑва тӗплӗн тишкермеллине, кӑшӑллӑ вирус вӑйлӑрах алхаснӑ вырӑнсенче маска тӑхӑнса ҫӳремеллине пурнӑҫа кӗртмелли ыйтӑва пӑхса тухмаллине каларӗ. Ачасем шкула ҫӳреме пуҫласан грипран прививка тутарма тытӑнмалли пирки те палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Алина Сусметова, Игорь Зверев. Белуга, тунец, чавыча. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пуллине сутаҫҫӗ. Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Пулӑ тутлӑ пулассинче иккӗленмест Анна Григорьева. Ку лавккара вӑл пӗрремӗш хут. Камчатка пулли пирки пӗрре мар илтнӗ. Анчах та ӑна туянма яланах укҫа ҫитменни е тата урӑх сӑлтав чӑрмантарнӑ. Паян вара Анна Герасимовна тӑватӑ тӗрлӗ пулӑ тата вӑлча туянчӗ. Сывлӑх та кирлӗ уже пирӗн, ӗнтӗ ват ҫынсене. Сывлӑх та пултӑр пирӗн. Кӑштах пурӑнса юлас килет лайӑх пурнӑҫпа. Ҫыса та пӑхас килет пит. Реклама тутлӑн кӑтартаҫҫӗ. Пит тутлӑ, наверное. Пит лайӑх пуль ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Анна Григорьева Камчатка пулӑне пӗрремӗш хут илет пулсан, Ольга Ванюшина ку апатсӑр пурӑнма пултараймасть темелле. Нерка илтӗм, белорыбица илтӗм. Яланах кашнийӗнчех ҫак Камчаткӑран пулӑ илсе килессе кӗтсе тӑратпӑр. Пӗтӗм ҫемйипех питӗ юратса ҫиетпӗр. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчаткӑри пулла юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Кунти сентресем ҫинче пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Ҫак пулӑра омега-3, омега-6 питӗ нумай, питӗ ҫуллӑ. Вот, ҫавӑнпа та пирӗн возрастра халь ку омега-3, омега-6-сем питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир хакне пӑхмасӑрах илетпӗр. Вӑл чӗре тытӑмне сыватать, иммунитета ӳстерет, шӑм-шака ҫирӗплетет, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттерет. Ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗччен туянма пулать.